India a-constitution lapen Sixth Schedule mini constitution si lake ketoktang do. La apotsi la BJP atum lapen la Karbi Anglong Autonomous Council la BJP atum la panchayat nangbisi Karbi atum a-culture Karbi atum angthek lapen a-culture nangkapiphuk, nangkapivir akam keklem abirudhi si nelitum la panchayat alo nelitum me kekeilo. Panchayat aron itum krekre. Panchayat aron itum krekre. Panchayat aron itum krekre. Panchayat go back. Go back, go back. Panchayat go back. Go back, go back. Panchayat aron itum krekre. Panchayat aron itum krekre. Panchayati Raj go back. Go back, go back. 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 Panchayati Raj go back. Go back, go back, go back. Panchayati Raj itum krekre. Itum krekre, itum krekre. Panchayati Raj itum krekre. Itum krekre, itum krekre. Panchayati Raj itum krekre. Itum krekre, itum krekre. Sarpanch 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 itum krekre. Itum krekre, itum krekre. Mukhia itum krekre. Itum krekre, itum krekre. Panchayati Raj go back. Go back, go back. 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 Panchayati Raj itum krekre. Itum krekre, itum krekre. Panchayati Raj itum krekre. Itum krekre, itum krekre. La BJP lapen ke BJP la Karbi Anglong Autonomous Council ta BJP si kachari, la BJP a-party atum, ilitum Karbi atum lapen inglong arat atum angthek a-culture kapivir akam keklem, mukhia nangkebi lapen ke sarpanch nangkebi, laheihui nelitum kroikre pusi nelitum APHLC pen chepaklanglo. Lapen ke APHLC chot kali, nelitum chinilo Karbi lapen inglong arat kedo-an atum ta lake kroikre, lasi nelitum pini kechepaklang. Lapen kadokave aphan ta choningrilo, inglong arat atum an ke lake kroikre nangji. Athema lale kekroilo pulo tangte, ilitum rong asar, habe pinpo, lapen ke buphong asar, laheihui anta avidet khangjangpo. Ilitum panchayat pulote, aron ateng ke lake Article 243D along kipu do. Panchayat pu la amen panchayat pu pivek nangji lapu kali. Lake what by whatever name called pusi hadak ketok do. Lapen ke Sixth Schedule arlo ke panchayat bi longle pusi Constitution along ketok do. Lapotsi la BJP atum India Constitution kapiphuk lapen ke Sixth Schedule kapiphuk apot nelitum la kachesongji, kachesong akam si pini penta ako aboi pithulo. Tangte non la panchayat si la kadun awit to pe council ajakong kan ta kethak dun do. Lake council ajakong ke lake pejo pejo pen council ke chilotpo, la non autonomous council amat ke. Athema poisa an ke government a-fund an ke hala non kedoji district council, autonomous council kali, zilla parishad, hala alongsi poisa toi-etji. Lapen ke NOC pinine Karbi atum longle le konat le te kheti klemji pusita, kopine birth certificate enji pusita, hala sarpanch along, mukhia alongsi dam nangji, rong asar along ke dam longlelo. Lapen ke Habe Pinpo atum along ke damlonglelo. Lapen Tulsong Waisa along damlonglelo. Salai Aro along ta damlonglelo. Aking Nokma along ta damlonglelo. Lapen ke Dorbar Shnong along ta damlonglelo. Ilitum angthek ke na pivirdet kangjangpo. Lapen la ilitum non kedobom a-Autonomous Council abang ke lake pejo pejo pen lake thilotpo. Non ma la Karbi Anglong Autonomous Council along kedo arpu atum labangso aphuthak Karbi Anglong arat aphan pini lamthe pachini ason do ma la tangte nangketalo pen. Thangta pachinine. Athema non kedamtang amei along theklonglo CEM Tuliram Ronghang masi kipu abang ke pilo ma. J I Kathar abang ke kapat kepailok. Panchayati Raj abang ke Karbi Anglong arlo ke nangdodelak kipu. Lasi nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council along dodam chok si arjudamlo Principal Secretary neli kedamtang neli pilo Principal Secretary nangthai-ekthe lapen akaprek Deputy Secretary atum nangthai-ekthe lapen hala block a-BDO atum ta nangthai-ekthe. Nangthai-ekthe mane nangthanthe chinine pusi ningje. Te council apor ni chinine pulo tangte hala dak komat atum si dak rong arlo along laso gaon, Gram Panchayat laso number plate ke kethonbomlo. Hala dak a-receipt along rong arlo ason dak thomkep phlikep atangka kerung a-receipt along atum theklong dak ke Gaon Panchayat pu tok peme dak ke. Lasi non itum kachini ateng pulo tangte dak Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ke kaphere, kaphere kopi pulo ma abang ke, non abang ke rong aso atum abang ke ongdung atum abang ke panchayat abang ke chokche lapen kroikre angthek kedung do. Lasi latum abang ke kachepatu, kachepatu, lasi non abang ke panchayat abang ke pejo, pejo pensi non pejo pok. Lahelo itum kachini ateng abang, lasi non abang ke CEM Tuliram Ronghang jongsi aso abang panchayat kali pulo tangte nelitum athengno abang pen dak public along abang dak than takla dak theng ma thekse ma laso abang nelitum abang pachiding dak itum laso alam abang. Pen hala non sarpanch ka-appoint apot ke alangli laso a-list ke cancel serak non pusi government atum aphan pu nangji pa sarpanch atum aphan ta arrest nangji pusi pu nangji ilitum a-CEM. Athema lake constitution abirudhe lapen Sixth Schedule abirudhe. Lapen amethang mata chinine pulo ke ante. Amethang klemkle pulo ke ante. Late komatne atum si keklem lake authority avepin pen. Council authority avepin pen si keklemlo. Sixth Schedule constitution authority avepin pen si keklemlo. Alanglitum action en nangji. Lapen non nelitum kechini abang ke la rong arlo private company pen non keklembom la adon adon laso house number plate kepapon abang ke nelitum abang ke non abang ke thangpo. La koso company ma koso private company ma non kevang abang ke rong arlo ke nelitum tingdun longlelo. Lapen la house number plate kethon ata nelitum ke non abang ke lake pebon longlelo lapen hek-et lahai abang ke nelitum non keklem si abang ke. Coba, coba dong.